Tere õhtust, head vaatajad! Meie saade Rahvaadvokaat jäi eelmine kord 2 nädalat tagasi poolele erakordselt intrigeerivas diskussioonis, kus me rääkisime keele ja kultuuri säilimise võimalustest globaliseeruvas maailmas. Olime ehk teid ja ise enditki veel kord veennud selles, et 2000 või 3000 immigranti 2-3 aasta jooksul ilmselt Eesti kultuuri ei ohusta. Küll on aga tõepoolest neid tegureid, mis meie kultuuri ja ka keelt ilmselt hakkavad olulisel määral muutma, mitte just täna, aga siiski lähitulevikus. Ja sellest me tahame täna jälle rääkida koos Ahto Lobjakasega, kes arvas, et me tähtsustame ehk seda eesti keele rolli kultuuri säilimises mõnevõrra üle. Ja Tõnu Viik, kes juhib Tallinna Ülikoolis Tervet instituuti, kes võib-olla just kui peaks tõestama vastupidist nii oma üliõpilaste kaudu kui oma õppeprogrammide kaudu, aga selle juurde me kohe jõuame algatuseks, härrastele meeldetuletuseks, aga televaatajatele lihtsalt mõned faktid keele kasutamise kohta maailmas, et siis meil on nagu natukene laiem kontekst. Tõsi, see on statistiline ja statistika olla kõige suurem vale, aga olgu pealegi, lasta siis olla meil seekord siin taustaks. Et maailmas on väidetavalt täna veel räägitavaid keeli tervelt 7000 ja nendest 7000 keelest omakorda üllatust küll on ainult 6% selliseid keeli, mida kõneleb meeletu enamus maakera elanikkonnast, ehk tervelt 94%, nii et 6% 7000 keelest, mida kõneleb 94% maailma elanikkonnast. Teistpidi on see võib-olla isegi veelgi hämmastavam, et 94% maailmas kõneldavatest keeltest kõneleb ainult 6% maakera elanikkonnast. 845 miljonit inimest täna kõneleb mandariini keeles emakeelena. 329 miljonit inimest väidetavalt kõneleb hispaania keeles. Ja julgen küll kahelda, et see 1 miljonile vahe inglise keelega veel täna kehtib, aga siiski see need andmed, mida mina kasutasin, ütles, et 1 miljoni võrra vähem ehk 328 miljonit inimest kõnelevad igapäevaselt emakeelena inglise keelt. Selline on seis. Meie kindlasti kuulume siis selle 6% hulka oma eesti keelega. Samal ajal aga meie keele staatus on tegelikult väga kõrge. Meie keel on kaitstud seadustega nii riigikeelena kui ka õppekeelena. Ja eesti keelelgi on tegelikult üsna soliidne ajalugu. Kui me mõtleme sellele, et esimene eesti keelne tõsisem trükist ilmus 1686. aastal, see oli vastne testament lõuna eesti keeles, siis Anton Toor Helle tõlkes suur piibel või täielik piibel ilmus juba põhja eesti keeles 1739 ja sealt algab siis selle põhja eesti keele niisugune võidukäik kuni 19. sajandil ehk muutub siis selleks rahvuskeeleks ühendavaks ühiseks keeleks. Nüüd ma küsiksin Ahto sinu käest, kuidas sulle tundub keel kui rahva ühislooming? Ja eesti keel seda kindlasti on. Ta on küll artefakt aga, ja ta on loodud, aga ta on sellise rahva puhul nagu eesti keel on ta ikkagi rahva poolt loodud ja kujunenud. On olemas ka tehiskeeli, näiteks nagu Esperanto, neid on teisigi veel. Et kui selle artefakti me kultuurilisest taustast nagu võtame ära,
et kas see võiks kuidagi meid nagu õigelt teelt või meie enesetunnet kuidagi riivata? Mina pööraksin selle küsimuse asetuse ümber ja lahendaksin selle ümberpööramisega suhteliselt lihtsalt ära ka probleemi selles mõttes, et vastus ei ole eriti keeruline. Kindlasti ei ole keele artefakt. No me võime üritada mõelda, eks, et meil on ju siin igasugused keele nõukogud ja edasi, et inimesed, kes lausa normeerivad keelt ja teatud mõttes leiutatakse siin sõnu ja seal sõnu, aga oluline minu arvates on mõista, et kõige fundamentaalsemal tasandil keel loob ennast ise ja rahvas või kõnelejate mingisugune populatsioon elab keele pinnalt. Ja ta elab seda nii kaua, kuni seda keelt on, kuni see keel teda nii-öelda annab, see on otseses mõttes. Ja selles mõttes, kui nüüd seda sellist lähenemist aksepteerida, siis on väga vähe, mida inimene saab, ütleme, mida seadus või riik või ühiskond organiseeritult saab teha selleks, et see keel oleks parem, muutuks paremaks või isegi säiluks. Ta sõltub protsessidest, mis ei ole tema kontrolli all. Ehk siis, kui see keel on ikkagi allpool rahvast, eks kõnelejaid, siis teatud mõttes keel annab võimaluse ja võtab ka võimaluse, nagu kui ma ütlen ise tahab, siis ma muidugi müstifitseerin, aga ma loodan, et minu mõttekeek on arusaadav. Ja selles mõttes katse nagu kaitsta keelt seadusega meenutab mulle, no ütleme katse, et näiteks jõkke tõmmata mingisugune ruut ja öelda, et see vesi on minu oma siin, eks? Mm-hmm. Ometi ta voolab kogu aeg läbi. Ja mulle jäi mõttes nagu helisema see väljend või kõlama see väljend räägitav keel. Eesti keel on selline, hästi... See näitab eesti keele tugevust, ma arvates see väljend, siin on võimalik seda kahte moodi mõelda. Eks ma saan aru, mida küsimus asetuses sellega mõeldi, aga mul tekis kohe siia juurde see teine tähendus, ehk siis rääkides keele väärtusest, ütleme mitte enda keele väärtusest, aga mõeldes nagu laiemalt, millised oleksid meile räägitavad keeled, ehk siis millised keeli me tahaksime ise rääkida sellepärast, et need keeled meid millegagi nagu tõmbavad ligi. Eks? Sa räägid keele prestiisist, mis on täiesti ma olemas. Olen sinna jõudmas, aga see prestiis ei ole ka ainult suurusega, ega siis utilisatsiooni väärtusega otsustatud, ehk inglise keel on kõige suurem, teda on maja, need edasi kasulik õppideks. Aga millised keeli me õpiksime sellepärast, et lugeda otse seal kedagi kirjaniku või luuletajat või filosoofiaks. Ja see on tegelikult keele räägitavuse standard minu jaoks ja keele tugevuse standard. Ja see ei ole normeeritav, ei ole võimalik öelda, et hakka kirjanikuks ja kirjuta nüüd teos, mida tahavad lugeda lätlased, eks? Ma võtan eesti keeles. See juhtub või seda ei juhtu? Nii, Tõnu Viik, aga keelel on ka väga oluline funktsioon, on tähistav funktsioon, keskkonda, ilmalava tähistav funktsioon. Et kuidas nüüd sina sellele ahto niisugusele mõtteavaldusele reageeriksid? Et ikkagi, kui me räägime nendest paljudest funktsioonidest, mida ühel keelel, vähemasti Eestis veel, on kanda eesti keele näol, et kuidas sa näed neid võimalike arenguid, millised oleksid need kahjud, mida me võiksime kanda siis, kui eesti keele tähendus meie igapäeva elus väheneks ja millised on need kasud, mida me saaksime siis, kui me õpiksime mitte ainult ühte võõrkeelt rääkima lisaks, vaid veel mitmeid keeli? Ja no keel vahendab meile maailma ja tõepoolest igal keelel on mingisugune kutse seda maailma vahendavda, enamikil juhtudel automaatne. Ma küsin, teiega vahetan siin mingisuguseid mõtteid, ma teen seda automaatselt eesti keeles, see mõttevahetus saab võimalikuks. Ma orienteerun, Eesti puhul näiteks tahan lahendada mingit probleemi, orienteerun seadustes. Jällegi ma kasutan automaatselt mingisugust keelt oma olukorra lahendamiseks. Ma loon keele abil ju ise endale identiteeti. Ma räägin ju ise endale mingit lugu, mille kaudu ma siis tõestan endale, olen ma seal õnnelik või õnnetu inimene, kuidas ma olen läinud ja nii edasi, kuhu ma olen jõudnud. Ma teen seda kõike keele abil. Nüüd ma võiksin kasutada erinevaid keeli. Minu kui kultuuri automaadi juurde kuulub kasutada eesti keelt selle ise enda kõnetamiseks. Tõsi küll, ma oskan ka mingisugused teisi probleeme, näiteks seal mul erialased fenomenoloogilised probleemid. Mul on neid lihtsam inglise või saksa keeles lahendada ja tegeleda ja pärast siin õpetades ma siis tõlgin seda neid tegevusi.
et keele roll ongi olla siis situatsioonide vahendaja, kus ma loon endale asjadest mingisugust arusaama, mingisuguseid mõtteid, kus ma suhtlen, ta toimib seda vahendamist võimaldava struktuurina. Ja ma olen siin Ahtoga nõus, et ühesõnaga sellised struktuurid kujunevad iseeneseslikult. Meil ei ole veel õnnestunud ühtegi kunstkeelt siiski laialt kasutusele võtta, välja arvatud küll teaduskeeled, kus ütleme matemaatikakeel, mis siiski on väga laialt levinud ja täidab oma funktsiooni. Matemaatilise keele probleem on aga selles, et sellega saab lahendada ainult väga piiratud hulka probleeme. Noh, näiteks kas ma olen õnnelik, kes ma olen, miks me siin oleme, mida me teinedesega räägime, seda me matemaatika keeles teha ei saaks. Nii et loomulikel keeltel tundub olevat mingisugune võime, mida ühelgel kunstlikul keelel siiski kaugelt ei ole meie elu seadjana ja võimaldajana ja jälgegi just tähendust loova struktuurina. Nüüd küsimus ongi selles eesti keele tulevik. Sõltub ju sellest, kui sageli, kui tihti, millistes olukordades on just nimelt eesti keel see tähendust loob struktuur, mida me kasutame. Ja ma siin natuke saaks vist oponeerida Ahtole, et mingites oludes seda saab küll kujundada ja mõjutada riikliku poliitika tasandil. Et ühesõnaga saab kehtestada nõude, et võt sellistes oludes näiteks peab, sellistes situatsioonides peab eesti keeles hakkama saama. No näiteks riigiametisse pöördudes, see on reaalne suhtlussituatsioon, seda peab saama lahendada eesti keeles. Teine oluline areaal, kus seda mõjutada saab, on siiski haridus, eelkõige kõrgharidus, mis keeles peavad ikkagi siis need õppejõud üliõpilased oma vahel neid asju ajama. Ma ei taha üldse öelda seda, et üliõpilased õppejõud ei peaks oskama paljusid teisi keeli ka. Küsimus on selles, milline on seal hulgas, nende paljude keelte hulgas eesti keele staatus ja saatus. Kas ka eesti keeles tuleb ennast väljendada või lükkame me selle hariduse madalamatesse otsadesse ja kohe, kui me selle protsessiga alustame, siis umbes iga 10 aasta tagant tundub, et tegelikult tuleks nagu inglise keele üle minna veel üks aste varem. Mul on repliigina kaks asja, mida ma tunnud kuuldas tahaksin öelda. Üks on see, et loomulikult ma ei mõtle seda, et keelt ei saaks administratiivselt hoida kasutusel ja teatud mõttes nagu suruda nišidesse, tekitada talle nisse, aga need ei ole nissid reeglina, kus see keel, ütleme, positiivselt areneks. Kui panna keel minu arvates vähemalt üks kõik millisesse administratiivsesse olukorda, siis keel seal vaesustub. Ta muutub instrumentaalseks. Mina tahan, sina annad ja ma täidan teatavad reegleid, ütleme, kui ma näiteks tahan saada juhi luba või vahetan passi või mis iganeseks. See ei ole keskkond, kus keel saaks areneda. Nüüd on ikka. Ühesõnaga tõsi küll, et mõlemad suhtluse pooled kasutavad keelt instrumentaalselt, kuid selleks, et ta selle instrumentina keel toimiks, küll ta ikkagi uute nähtuste ilmnemisel seal on sunnitud arenema. Nõus, aga siin ei ole ikkagi, see areng ei ole gradeeritav või mõõdetav või ütleme hierarhias asetatav tugevuse nõrkuse koha pealt. Seni kuni sa ära teed enda ülesande, seni ta on seal ja kõik on rahuleks. Mind huvitab see, kuidas keel saaks tugevamaks muutuda või nõrgemaks muutuda, sest Andra küsimusasetus on keelte kadumine mingisuguse aja järel ja siis ütleme eesti keel selles kontekstis, kas me oleme ohus, kas keel on ohus, eks. See teine repliik suhtestubki selle tugevuse küsimusega. Loomulikult ütleme ka kirjandus ühes keeles ei saa olla tugev, kui ei ole raamatuid. Kui need raamatuid lugeda ei osata, keegi ei õpetanud lugemist nii edasi, eks. Ma ei vaidlusta seda poolt, ütleme, keele arengust. Aga mida ma üritan öelda on see, et ta peab olema lahtise otsaga avatud, mitte kokku suunav, mitte lastele nii-öelda mingisuguseid, kasutame siis seda mandariini hina keeleks, 5000 hieroglüfi pähe ja nendega tegelega. Selle viimasega ma olen väga nõus, aga me tõenäoliselt ikkagi tõesti liigume ajastusse, kus mitme keele kasutamine, polüglotsus, on siiski norm ja eesti keel taandub üheks nendest. Küsimus on, kuidas tal siin läheb. Ja me kogu aeg tuleme tagasi selle keele jõu või mõjuvõimu juurde ja see on tõepoolest kõige olulisem küsimus. Kuidas teha nii, et see keel oleks atraktiivne, et oleks elujõuline, ütleks mina vist. Ja selle kohta on ju, me peame selle keele enda tasandilt veel palju kaugemale minema. Ükski keel ei ole atraktiivne lihtsalt oma sõnavara ja grammatika poolest. Me peame tegema palju rohkem, kui hoidma neid asju koos ja uurima. Keele elujõud seisneb tegelikult nüüd juba Jüri Lotmani keeles
sekundaarsete keelte elujõulisusest, ehk siis nende keelte elujõulisusest, mis tekivad selle loomuliku keele baasil, näiteks kirjanduse keel, näiteks teaduse keel, näiteks kunstikeel, näiteks poliitika keel ja nii edasi. Ühesõnaga tekivad ühe keele, ühe loomuliku keele baasil tekib terve hulk sekundaarseid keeli ja vaat nende elujõulisusest sõltub juba otseselt selle primaarse keele saatus. See on minu jaoks tõesti arusaamatu eritlus muidugi see. Ma jälle kujutan endale ette looma, näiteks me nüüd võtame ta mingi laua peal, lõikame tal jalad ära, eks lõikame ütleme, kõik neli jäset ära, siin on keha, siin on pea, lõikame ära ja ütleme, et kui nüüd kokku panna uuesti, siis ta oleks kena loom, see liigub hästi. Eks? Ma ei pakka nüüd vahepeal lahti võtta ja aga ma mõtlen, see sekundaarseks jaotamine ei aita midagi ka selles mõttes, et kirjanduskeel ei eksisteeri vaakumis. Teatud mõttes, eks kirjanduskeel saab olla ainult elus, no ütleme niimoodi, et siin on muidugi selliseid halle varjundeid, võtame, no ma ei tea, siin on jah, modernistlik kirjandus teatud mõttes, eks, aga üldiselt minu arusumist mööda kirjandus ka teatud, kirjandus peab olema elavas suhtes ühiskonnaga, eks, sellega, mis toimub. Loomulikult ma seda ei plaaninud eitada. Ma pidasin silmas siin Lotmani sekundaarsete modelleerivate süsteemide mõistet, kus ta kultuurikeele, ehk siis ütleme kirjandusliku keele all peab silmas kirjanduslikke stiile näiteks, mis ju tekivad keele baasilt. Eks ole, kõik kirjanduslikud stiilid on loomuliku aga keele mingisugust teatud tüüpi rakendus. Nüüd sa räägid millestki, kui mina olen, et millestki mis, kui ma oleksin Läti kirjandusteadlane mind huvitavaks. Aga mitte tingimata ei huvitaks mind lätlasena, kes tahab lugada kirjandust. Aga ma segan... Ma tahaksin eesti keelt õppida. Mis mu motivatsioon oleks? Ma segan korraks vahele ja toon teile ühe niisuguse näite, toon Ahto sulle sellise näite. Minu klassiõde, kes õppis Tartu ülikoolis. Me käisime koos 11 aastat ühes koolis, ühes klassis. Oleme nii palju kui teame mõlemad eestlased. Meil lähisugule või esivanemate hulgas ei ole olnud teist keelt kõnelevaid inimesi, aga tema elu läks nõnda, et ta kõigepealt pärast ülikooli lõpetamist läks elama Rootsi ja sealt õige pea edasi Ameerika Ühendriikidesse, kus ta õppis veel arstiteaduse erinevaid harusid, täiendas ennast pidevalt. Ja kui ma siis 90. aastate keskpaigast temaga Ameerika Ühendriikides esimest korda pärast pikki aastaid kohtusin, siis meil oli võimalus rääkida ja meenutada asju oma elust ja rääkida ka igapäevaelust. Ja me tegime seda eesti keeles ja kui ma küsisin, et ole hea, et räägim, millise teemaga sa praegu arstiteaduses tegeled või milline oli see viimane sertifikaat, mille sa välja teenisid täiendava koolituse kõige muuga, siis ta ütles, et Andra, kas ma tohin, et ma kasutan nüüd inglisekeelseid termineid, sellepärast, et ma lihtsalt olen harjunud neid kasutama inglise keeles ja ma päris kindlasti ei tea, kas ma leian eesti keeles õiged vasteid. Ma mõtlesin, et sa võid seda rahulikult teha, sest mina ei orienteeru arstiteaduse maailmas nii hästi, et võiksin seda kuidagi moodi kritiseerida, aga peasi, et ma saan selle üldmõttest aru. Aga see ongi hea näide selle kohta, kuidas siis selle inimese arstiteaduslik keel enam ei ole eesti keel. See ongi üks nendes sekundaarsetest keeltest. Aga ei saagi olla eesti keel, kui ta töötab Ameerika Ühendriikides, eks? Mul on sarnane näide, ma olen näinud lapsi, kes on 10 kanti, ütleme, see on 9-80 aastat vanad, on olnud Belgias, käinud prantsuskeelses koolis 2-3 aastat ja eesti lapsed, mõlemad vanemad on eestlased, aga räägivad omavahel, mängivad omavahel prantsuse keeles. Sellepärast, et see osa nende elust, kuhu sobitub mäng ja see, mis nad koolis teevad, eks, on prantsuse keelne. Aga see ei tähenda ju seda, et seda oleks võimalik asendada eesti keelsusega puhtalt selle baasil, et kuidas need lapsed eesti keeles siis prantsuskeelses keskkonnas koolis ennast teostaksid. See on loomulik teatud mõttes. Eks. Lihtsalt küsimus on selles, et üks ei asendaks teist. Mm-hmm. Aga siin on ka arstiteadusega on eriti raske inimene välja õpetada kahes keeles arstiks, tähendab sisuliselt kahte eri haridust. Eks. Lapse, no, aga ma arvan, et see on norm. Ühesõnaga, mida tähendab Eestis olla filosoofi õpetlane või filosoofi teadlane, see ongi osata seda asja mitmes keeles. Seda küll, aga näiteks vist olla kahes keeles on, ma ütleksin, keerulisem teatud mõttes. No, ta on keerulisem kui ühes keeles, aga see on meie ülesanne. Aga nüüd tuleme selle juurde, et selle eesti keele rääkimisel on vähemasti hilisminevikus olnud ka täiesti niisugune poliitiline aspekt. Nõukogude ajal mäletan ühte kohtumist Jurmalas Lätis, kus meie lauanaabriteks hommikusöögilauas ühes söögikohas olid ukrainlased, naine oli ukraina keele tõlk,
räägime Nõukogude ajast. Ja tema oli see, kes võttis selle jutu teema üles ja ütles, et noh, mis teil eestlastel viga. Teid on kõik väga paljude Nõukogude aegsete nõmeduste eest kaitsnud teie keel, sellepärast, et venelased ju eesti keelt noh, õpivad väga raskesti ära ja see maailm ja see näitelava ja maailmalava, millest te suhtlesite eesti keeles, on teid tegelikult väga paljude asjade eest kaitsnud. Meil ukrainlastel on olnud selle võrra raskem, sellepärast, et koolidesse tuli väga kiiresti venekeelne õpetus väga paljudesse koolidesse, kus õppisid Ukraina lapsed. Meil noh, kunagise haridusministri Eiseni tänu tema pingutustele ka Nõukogude ajal oli nii alg, kes kui ka kõrgharidus tegelikult ka seaduste järgi lubatud ja garanteeritud meile eesti keelsena. Nii et sel ajal oli eesti keelt kõnelda, oli muu hulgas ka noh, niisugune poliitiline akt, et ma olen eestlane ja see on oluline ja ma räägingi eesti keeles ja ma ei kasuta siin noh, näiteks vene keelt ja võib-olla ka mõnda teist keelt. Meie mõtteviisid ju jällegi liiguvad koos keeltega, sellepärast, et iga mõtteviisi puhul on jälle üks või teine keel see, mis seda mõtteviisi vahendab. Just. Võtame mingi negatiivse võõrastava näite, kui me kuuleme näiteks mingile meile mitte tuntud valdkonna kantseliiti, niisugust hästi bürokraatliku keelt, siis meile tundub, et me ei saa midagi aru, et nad teevad asju liiga keeruliseks, eks ole, seavad tõkkeid suhtlemisele, just nimelt selle pärast, et nad lähenevad probleemile keeles, millega on raske suhestuda. Et selles mõttes ühe või teise keelega, siis nüüd sama loomuliku keele sees või nende vahel nad moodustavad teatud tõkkeid. Muidugi ei saa me keele relatiivses hüpoteesiga nii kaugele minna, nagu siin vahepeal kujutati ette, et üks keel formuleerib ikkagi täiesti ühesuguse maailma ja teine teistsugusega nende vahel ei ole mingisuguseid. No väga kaugele ei saa minna. Seda on eksperimentaalselt palju uuritud. Mina läheksin sinna veidike edasi. Aga no see on muidugi, see on, ütleme, lähtepunktide küsimus ja me ei jõua neid lahti vaielda. Aga teatud mõttes, mõtleksin väga lühidelt, et kui sa eeldad, et kontekst määratab mõtteviisi, siis kontekst, kuna need on maailmas rohkem kui üks selgelt, eks keeled antud juhul, siis peavad mingid piirid nende vahel olema ja nii peab, kui sul piir on, sa saad mingi hermeetilisuse kuvandi ja teatud mõttes see kuvand animeerib seda, mis seal sees on. Ehk siis teatud holism peab kehtima, vastasel juhul kõik lekib välja. Et puht loogiliselt ma näeksin siin sellist, ütleme, nagu luule tõlkimisele sanas probleemi, et sa 100% kunagi kätte ei saa sellest mõttest. Et see element jääb sisse. Aga rääkides poliitikast, ja kantseliit on üks hea näide, aga minu arvates kantseliit võtub teistpidi pigem võrreldes ukraina keelt, eesti keelt teatud tasandil, see on muidugi õige, et eesti keel oli nagu kaitstum, aga teistpidi jälle, tsiteerides Vladimir Iljitš Leninit, eks kõige suuremad šovinistid on vähemusrahvuste esindajad ja mis eesti keelega on juhtunud viimase 50 aasta jooksul, ütleme, vene ajal, mis juhtus, oli selle kantseliidi sissetung igapäevasel tasandil, ma ütleksin morfoloogilisel tasandil, väga palju eestikesed väljendid on otsa tõlked venekeelsetest väljenditest. Sama on varem juhtunud saksa keelega ja lõppkokkuvõttes, kui kõik need maha võtta see väljenduslik pool, siis palju sealt üldse järgi jääb. Ja teatud mõttes see poliitilisus keeles jookseb tegelikult tagasi, ma arvan, aasta sadu ja kui mitte aasta tuhandeid ja me ei taju seda enam, aga kui me rääkisime siin varem keele jõust ja võimust ja nii edasi, me kasutasime oma sõnu, eks, võim ja jõud ja kõik. Yeah, yeah. Me ei rääkinud vallast, ütleme vägivallast, vallatlusest või mis iganes, mis on kooti laensõna, teutooni juurtega valten, eks. Kuigi ta on meil võimusfäärides väga kasutatav sõna, me oleme ära unustanud, et ta on laenatud, aga millegi pärast me keele jõudu võimu arutades sellest ei räägi. Ka siin on teatav poliitika, mis võib-olla läheb tagasi 1500 või niimoodi aastat ja näitab, mis on oma ja mis ei ole oma. Ja no siin on üks paradoks, mis on vaja ära õiendada. Ühesõnaga, keele elujõud ei sõltu nüüd üldsegi mitte mingist puristlikuse astmest, nüüd sellest kui palju võõrsõnu me eestindame ära. Seda tuleb teha ja see rikastab keelt, aga see selles ei ole keele elujõu küsimus. Keele elujõu küsimus on mujal. Ma tuleks tagasi selle juurde, et nendes valdades, kust inimesed tahavad seda keelt rääkida. Ühesõnaga need olukorrad, situatsioonid, kus me ise tahame ja tahame, et meie lapsed eesti keelt räägiksid. Nii palju kui neid situatsioone on, nii palju on sellel keelel elujõudu. No jah, aga me, härrased, ikkagi ju justkui olemegi kirjeldamas veel
tänast seisu, eks ole ju. Ja samal ajal väga paljud teadlased, ma usun, et ka teie olete mõelnud selle peale väga palju, et noh, see, mis on täna, ei ole enam homme ja see, mis on homme, ei ole enam üle homme. Ja et kas oleks siis õigem ja ausam hoopis rääkida sellest, et globaliseerumine toob endaga kaasa paratamatult selle. Ja noh, näiteks paneb mind ka noh, järjest imestama, et kui ilmuvad taaskord mingisugused artiklid selle kohta, et meil on meie väga keerulisest ja raskest demograafilisest olukorrast, et siis korraga öeldakse, et riik peab midagi ette võtma. Kui meil on praegu noh, niisugune poliitiline paradigma rõhutab seda, et mida vähem riiki, seda parem, siis kuidas moodi see õhukene riik on nüüd korraga sellises kontekstis nii vägevaks tehtud, et tema nüüd võtab kätte ja hakkab seda demograafilist olukorda nõnda palju parandama, et me võime mõtelda enda püsimisele noh, läbi sajandit. Vastus on, ma arvan, vähemalt hetkel suhteliselt lihtne riik või mida iganes me siin riigiks nimetame, on segi ajanud kaks asja. Andmekandja, nii-öelda arvutikeeles, ja selle andmestiku enda. Ja tulles tagasi selle juurde, mida ütles Tõnu, lihtsalt jätkates nagu seda mõttekeiku, võib-olla natuke groteski viies, eestlased omavahel kipuvad vaikima hästi palju. Eks? Ja kui me jätame keele nagu omale või omavahele, siis ta üldiselt meie keele suhteliselt suur protsent meie keelest on vaikimine. Võib-olla ka mõtestatud vaikimine. Heidegger on rääkinud sellest, kuidas vaikimine on palju olulisem tihti kui sõnade tegemine. Eks? Aga teatud mõttes, kui me räägime nagu keele tugevusest sõnade ja nii edasi olemasolult, siis vaikimine ei ole lahendus. Mis on lahendus, tulles globalisatsiooni mõtte juurde, eks? On ilmselgelt see, et meil on midagi öelda maailmale ja maailmal on midagi öelda meile. Et toimuks see, vabandust nüüd vale sõnaviidikene, aga kommerts meie keele ja maailma vahel. Eks? Ja dialoog. Isegi dialoog on võib-olla liiga formaliseeritud minu jaoks. Aga no, lihtsalt, võtta meid nagu dialoogi. Minu pärast olgu ühesuunaline või tulgu ainult sisse või mingi on nüüd välja. Peasi, et midagi toimub, et keel peaks reageerima ja arenema, et ta saaks üldse kusagil noh, muutuda. Eks? Ja selles mõttes ma tulen tagasi enda vist eelmises saates öeldud mõtte juurde, kui tuleksime mingi 10 000 süürlast, eks? Ja ma nüüd täpsustaks veidike. Ja me suudaksime need integreerida korralikult. No see ei ole muidugi kerge töö, eks? Aga noh, tekiksid siin meil Süüriast pärit inimesed, kes on kasvanud perekondades, mis on juurtega Süüris, aga räägivad eesti keelt nagu eestlased, eks? Ja kujutage nüüd ette, kuidas nad läbi kaevandaksid meie olemasoleva keele ja hingeelu ja muu materjali, tõstaksid ringi asju ja mis sealt välja tuleks, on ikkagi eesti keel natukene teissuguste kandjatega, aga hoopis teissuguses suhtes vähemalt selles osas maailmaga. Ja mina ei näe muud elujõudu keelele kui sellised liigutused. Kunagi tegid ära meile, ja me unustame selle ära, sakslased. Ka sellest ma olen, vist, seda ma olen ka korra öelnud, eks? 200 aasta eest tegid saksa pastorid meile selle läbi kaevandamise ja ütlesid, mis keel teil saab olema, eks? No, nüüd ainult nii palju ennem, kui Tõnu vastab ja läheb edasi, ma nüüd natukene tahaksin siiski kaitsta neid eesti keele ja eesti mõtte monumente, et noh, mitte kõik ei ole ilmselt siiski sakslaste poolt noh, uuesti meile kätte osutatud või uuesti noh, ette laotud. Noh, võtame ikkagi selle rahvausundi ja sellega kaasnenud mälestis, et noh, võtame kas või need samad kultuskivid, riitused selle ümber. Mille igapäeva eluline tähendus meie jaoks on null, kui mitte miinusmärgiga. Minu ühe, ütleme, noh, mul on pool maakodu kusagil, eks lähedal on hiis, mida ma seal hiies näen. Kividel on pandud küpsised ja komme, eks. Meie esivanemad 800 aastat tagasi oleksid ilmselt kreepsu saanud seda nähes, milline jumal sööb küpsiseid ja komme. Aga mõte on see vana, see on ohverdamine. Aga mõte on selles, et me oleme kaotanud igasuguse sideme sellega, mis oli 800 aastat tagasi. Selle pärast me ei ole sellega nõus. See on juhuslik. Ja see on juhuslik selles mõttes, et on säilinud mujal. Ta on säilinud kommetes. Ma olen nõus. On olemas jõulukombed ja asjad, mis on veel eluseks. Aga mille päris tähendusest me ka enam aru ei saa, aga mis kannavad vähemalt seda, mida kunagi tehti. Keeles, vaad on näite. On näiteks ilus väljend on kallale minema. See on ju selgelt mingisugune nimisõna, mis on käändeseks, peale ütlevas käändes. Aga mis on nimetav kääne? Ma olen kindel, et tänu sellele, et me ei tea, see on väga vana väljend, aga see on näitlikustada. Eks? Midagi elab, aga mis elab, me enam ei suuda öelda. Ma arvan, et see on seotud kaldaga kuidagi. Kaldalt üles minema, ehitasid sinna kindlustatud punkti, eks kallale minema. Aga need on need asjad, mis tegelikult on meie enda omadega. Keeleajaloost. Aga need me oleme unustanud ise, mis nad tähendavad. Või liiga tegema. Mis mõttes liiga tegema. Ja nii edasi, eks? No, ma ei oska nende sõnade etümoloogiaid kommenteerida, aga ma kipun siin Ahtoga nõustuma pea kõiges. Et tõepoolest me
juba see viis, kuidas me neid oma hiisi ja ohvri kividisid vaatame, kuidas me nad integreerime sellesse eestlusesse, on läbi ja läbi nii saksalik. Me oleme sakslastelt õppinud niisuguse rahvusliku kultuuri ajaloolise lähenemise ära ja siis ka vastavat materjali siis selle järgi organiseerime. See on üks kummaline paradoks, et niisugune kogu rahvuse idee on ju tegelikult saksa kultuuriline import. Ja järelikult siis ka need viisid, kuidas me nüüd oma mineviku ja mineviku artefakte ja esemeid konstrueerime sellesse mineviku lukku, ka need on nagu sakslaste poolt vermitud loostruktuurid põhimõtteliselt. Mina oskan seda paremini öelda, ma toon ühe näite siia juurde veel. Heideggeril on selline Seinundzeitis üsna populaarseks muutunud mõttekäik olemisest ajast. Mõttekäik sellest, kuidas muutub mingi asi meie jaoks objektiks, et me üldse samadast rääkida, et ta meie jaoks tähtis. Uks ja link. Seni kui see uks avaneb ja link teeb enda tööd, ta on lihtsalt osa meie igapäevasest elust, ehk me ei pane teda tähele. Niipea kui uks ja avane link on murdunud, muutub see link meie jaoks probleemiks, ta muutub lingiks. Ennem ta oli osa sellisest üldisest meie, noh, ma ei oska taustast, mis igane selle tähtis sinneks. Aga need hiied on murdunud lingid. Läbi selle saksastuse on meil need asjad tekkinud nagu objektidena, ehk siis nad, minu nagu teis on see, et kui me oleksime enda esivanemad 800 aastat tagasi, me ei mõtleks hiiele, kui millelegi tuleb sellist tähelepanu osutada ja seda teist kunandat teha. See oli loomulik osa. See kõik tuleks loomulik, aga see enam ei ole loomulik osa selles, mis meist on saanud. Just nimelt, kui meil ei oleks neid saksalike mõttemudeleid neid integreerida oma identiteediga, siis me ei märkaks neid. Ma olen siin nõus. Ma olen, noh, et seletada, miks ma sellise mõttekäiguga välja tulen, on ehk see, et kunagi oma eelmises elus, mitte nüüd päris müstilises mõttes, ma tegelesin rahvameditsiiniga ja muu hulgas vestlesime ka ehk kuulsaima Eestis tegutsenud siis semiootikuga Jüri Lotmaniga sellel teemal, et rahvameditsiinilised tekstid on suurepärane näide ja oleks niisugune suurepärane materjal selleks, et uurida seda niisuguse semiootilise metoodika abil. Ja nüüd võt selles Eesti rahvameditsiinis teatud kihistused, eriti nende haiguste päritolu ja ravi puhul, mille kohta me võime öelda, et nad on, neil arvatakse olevat irratsionaalne päritolu. Noh, ütleme, see ei ole mingi praktiliselt seletatav asi, noh, näiteks nagu katk, noh, veel on mitmesuguseid näiteid, siis see on huvitav, et ka need ravimisviisid, mida selliste haiguste puhul rahvameditsiinis on pakutud ja noh, mis on küll suhteliselt hilisel ajal ka üles kirjutatud, alates 19. sajandi lõpust 20. sajandi algusest, aga seal näiteks on just nimelt see ohverdamine mingisugustele vaimudele, keda võib-olla seal ka väga täpselt ei osatagi identifitseerida ja ilmselt nad isegi ei teadnud, et see ongi ohverdamine, mida nad teevad, aga noh, ütleme mingi hõbevalge kraapimine kusagile silmaallikasse või terviseallikasse või aukudega kivi peale, et vaat kui ma seda teen, et siis ma võin saada sellest ja sellest haigusest lahti. Kuidagi saama ütelda, et see oli noh, misugune saksa värk. Ja aga nii nagu neil ei olnud ohverdamise mõist, et neil ei olnud ka tõenäoliselt aru saama sellest, et see, mida nad teevad, on osa nüüd Eesti rahvameditsiinist. Seda kindlasti ka. Et just see ühise nimet leidmine ongi see saksalik retroaktiivne või tagasipidine mõju, mida me siis oma minevikul osutame. Eriti irooniline selle asja juures on see, et see saksa rahvuse kontseptsioon ja kõik see on teatud mõttes reaktsioon või tuletis ütleme siis valgustusajastu individualismist ja üldse kogu selles subjektivismist, mis meil hakkab filosoofiliste kaartiga, reaktsioon sellele ja teatud mõttes reimpordib sisse ka seda, noh, ütleme inimese isiksuse kultuuri või seda isiksuse põhilisust, eks, kuigi ta näib mingisuguse gruppina, aga ta on ainult ehitatav sellele pinnale. Aga kas me tohiks selle poliitilise aspekti korraks tagasi tuua, et süürlased Eestis, see, kuidas nad räägiksid eesti keelt, eesti keel selleks kahtlemata rikastuks selle tagajärjel, veel olulisem ja ilmsem probleem on ju meie venelased. See on palju suurem elanikkonna grupp, kes oleks võinud ammu rääkida eesti keelt. Ja siin jällegi me näeme selliste riiklike poliitikate niisugust võib-olla nõrkust või mõtlematust. Küsimus paljude meie poliitikute jaoks on olnud ilmselt jällegi selles, kuidas võimestada eesti keelt lihtsalt mingisuguse seadusandlused abil. See on see, mida vist sinagi kritiseerisid. Kuidas käskida neil rääkida eesti keelt?
aga jällegi Eesti kultuuri elujõu ja eesti keele elujõu huvides oleks olnud vaja tekitada motivatsioon eesti keele õppimiseks. Ühesõnaga oleks pidanud tekitama situatsiooni, milles eesti keelt rääkimine oleks olnud sisemiselt motiveeritud. See oleks olnud riikliku poliitika ülesanne ja sellisel juhul me oleksime palju kaugel. Aga ma arvan, et ka sinul, ma ei tea muidugi, aga väga paljudel meist on see mõttekäik väga raske viia loogilise lõpuni. Ma tsiteerin, et mitte, et nüüd see oleks minu enda mõttekäik praegu, aga loogilise lõpu sõnastus. Ma tsiteerin, hommikul kuulsin autos raadiost rääkimas Jevgeni Ossinovskit ja see ongi see loogiline lõp, mis ta ütles, et ühiskond jõuaks aru saamisele, et me tuleme eestlased ühes suunast, venelased teises suunast ja minnakse kokku saades kolmandasse suunda. Meil on väga raske aksepteerida seda, et see juurde tulev grupp mõjutab meie suunda. Sama on süürlastega, aga kuna neid on vähem, ma arvan, on lihtsam. Aga venelased teatud mõttes on nagu juba vaiba alla pühitud, me ebaõnnestusime. Saagu ise hakkama, saame ise hakkama, mis iganes. Aga, ja see on paradoksaalne. No, ei saa seda positsiooni endale lubada, ei, muidugi, et me ebaõnnestusimegi. Ei, ma liialdan ja selge on see. Aga siin on võib-olla mingisugused sellised valgustäpid või tulukased näha meie suhtumises näiteks vene kirjanikesse, kes on pärit Eestist, keda me väga innukalt loeme Eesti, Vene või Eesti kirjanikeks lausa, nii peab, kui nad kuulsaks saavad Dovlatov näiteks. Eks. Kirjutas Eestist järelikult, on ikkagi Eesti, Vene kirjanik. Aga nüüd see jällegi võtta see mõttekäik ja see mõttelaad ja rakendada teda igal pool, mitte ainult nende peal, kellest meil kasu on. Eks. See on see väljakutse. Jutt käib siin nendest venelastest, kes elavad Eesti riigi piires, kus nad on selgelt vähemus. Ajad on muutunud, eesti keel ei ole enam ohus. See on üks asi, millest meil on nagu raske aru saada. Eesti keel ei ole enam vene keele pärast ohus, aga me pole seda mõtteviisi... Vene keele pärast, mitte mingitel muudel põhjustel siiski. Ei, aga ma räägin just, ütleme, vene vähemuse kohtumisest. See peaks nüüd ka olema muutunud vastavalt oludele. Nagu ütles Keynes, olud muutuvad, minu arvamus muutub, suhtumine muutub. Meil see suhtumine või arvamus ei ole teinud läbi seda arvamust. Ja olen nõus ka sellega, et mäletan väga selgesti, kui esimest integratsioonialast dokumenti menetleti Riigikogus, siis tegelikult kõik need muud integratsiooni aspektid lükati kõrvale ja öeldi, et millest jutt, eks ole. Ainus ja põhiline on see, et venelased õpivad eesti keele ära. Me vaidlesime sellele väga tõsiselt vastu, sellepärast, et meil oli päris korralik seltskond, kes selle dokumenti oli ettevalmistanud. See ei olnud lihtsalt Ja, see vist ongi ajad muutuvad, esitavad uusi nõudmisi, et mulle ka on mõistetav, miks meie psühholoogiline seisukoht aastal 91, 93 ja veel 96 oli selline, aga miks me ei saanud 2000-ndate algul üle minna siiski teaduspõhisele poliitikale selles küsimuses, kuidas seda gruppi kõige paremini integreerida, see on ikkagi möödalaskmine ja kaotatud võimalus. Me räägime nüüd jällegi millestki, mis on olnud, aga kõik see jõgi, mida me püüame kirjeldada, tõepoolest voolab väga kiiresti. Et kas on õigustatud? Ma küsin siis otse ja ilmselt saab see olema ka järgmiste saadete, vähemasti üheks niisuguseks lisateemaks. Selle inglise keele osatähtsuse suurendamine, ütleme siis meie kõrghariduses, kui me peame silmas kõiki neid fakte globaliseerumisest, demograafilisest olukorrast ja keelte suutlikusest tänapäeval oma positsioon säilitada, et kas see on selle eesti keele surumine siis kõikides valdkondades selliseks teaduskeeleks, kas see on mingisugune vägivald ümbritseva maailma suhtes? Või kuidas seda hinnata? Küsimegi, mis on õigustatud? Kas on õigus inglise keele õppimine, oskamine, selle rõhutamine? Ja muidugi nii suur osa maailma teadusest on inglise keeles. Väga vahvaid asju tehakse tänapäeva teadusega. Selle kõige toomine siia, integreerimine siia, sellest osasaamine on kindlasti juba eesmärk omaette. Nüüd, mis ei ole õigustatud minu arvates, on eesti keele asendamine inglise keelega, mida tuleks teha on eesti keele kõrvale tuua inglise keel. Ühesõnaga meie ülikoolide tulevik, meie teaduse tulevik ei pea seismenema mitte keele vahetuses, vaid mitme keelsuses. Seda tuleks kogu aeg silmas pidada, tuleks kogu aeg säilitada seda eesti keelt seal kõrval, tuua teda kaasa. Jah, see on topelt ülesanne. Jah, see on ebamugavam. Jah, see tähendab suuremat töökoormust kui meie Inglismaalt või Põhja-Ameerikast pärit kolleegidel. Aga me peame selle kõigega kaasa tulema nii kaua vähemalt, kui minu arvates, kuni Eesti maksumaks ja meie teadust ja kõrgharidust rahastab. Minu arvates on siin kaks asja praegu kokku jooksnud natukene. Kui me räägime
keeleõppest, ehk siis meie eesmärk on saavutada see, et Eesti õpilased, üliõpilased õpiksid ära inglise keele, siis lahenduseks ei ole õppetöö viimine inglise keelele klassides, mis on Eestis, mida õpetab võib-olla üks ingliskelt rääkiv inimene, eks, aga kõik klass, inimesed klassis räägivad seal ja väljas ja igal pool kodus eesti keelt. See ei õpeta kellelegi keelt, see on selline kunstlik keeleõppe ja see on tegelikult sama asi, mida me üritame praegu venelastele teha gümnaasiumides. Kuidas asi saaks toimima ja peaks minema toimima, on see, kui iga Eesti üliõpilane läheb vähemalt aastaks ajaks välismaale. Ja on sunnitud keskkonnas elama, mille keel tõenäoliselt on inglise keel. Ta õpib seda keelt siis kasutama ja uskuge mind, asjad või elu paneb kõik paika, kompartmentaliseerib ära selle inglise keele oskuse niimoodi, et ta oskab seda kasutada suhtlusvahendina, mitte näiteks võimena rääkida midagi ühest filosoofi eri arvusteks. Nõus, ja me usume sind, lihtsalt see on päris kallis meede ja esialgu meil ei ole selleks... Ma olen nõus, aga ma tahan võib-olla öelda siis seda, et kunstlikult ma seda ka tegema ei hakkaks, sest et suurt kasu sellest ei ole, kui viia mingi üks või kaks asja ingliskeelseks, ütleme, haru spetsiifiliselt, bioloogia näiteks. Ah, ei, mitte selliselt, küll, aga ma arvan, et kõikides meie õppekavades peaks küll olema kursuseid, mida õpetatakse inglise keeles ja mida heal juhul õpetakse siis inglise keelt emakeelena kõnelev inimene, see aitab siiski päris palju Sest eestlased, ma võin öelda, näiteks inimesena, kes räägib ka aeg-ajalt mingit audi, ütleme, mingit publikut ees, eks? Eestlased ja Eesti isegi õpilased ei ole interaktiivsed. Ei ole. Väga raske on saada neid rääkima ja ainult kuulamisest ei piisa. Siin võib-olla siis ka vaheetapp võiks olla teha Eestist koht, kuhu välismaalt tahavad tulla õpilased, üliõpilased mingitele kursustele. Nii et vähemalt selle kursuse sotsiaalse osa raames räägivad inimesed inglise keelteks. Aga oluline... See on tõsi, see ju tegelikult ka edeneb. Meil on ikka aina rohkem neid välismaiseid üliõpilased. See keelevõim on tegelikult praktikas, praktilises kasutamises. Eks? Ja seda ongi võimatu kontrollidega, seda on võimalik muidugi edendada. Aga nüüd selle saate lõpuks küsin veel sellise küsimus, et kas me julgeme hinnata oma rahva, üldist keskmist IQ-d nii kõrgeks, et me tõepoolest võtame endale nii palju topelt ülesandeid, sest olen lõpetanud Tallinna 7. keskkooli, kus näiteks õppisin füüsilist geograafiat, õppisin inglise keeles. Läks veel aastaid mööda, kui ma pidin meenutama, mida tähendab Mediterranean Sea eesti keeles. Lihtsalt oli selline vanus ja ma ei olnud ka geograafia ja pidin tuletama meelda, et see on Vahemeri. Kusjuures see oli nüüd see kunstlik keelekeskkond, millest sa räägid, sellepärast, et ma läksin koju ja loomulikult rääkisin oma emaga ja isaga ja kõikide teistega rääkisin ma eesti keelt ja ka vene keelt. Et keelekeskkond oli minu ümber suhteliselt vähe, aga selle inglise keelega olen ma saanud siiamaani hakkama ja ütlen aitäh veel siiamaani oma õpetajatele, sest loen ja kõnelen enam vähem inglise keeles korralikult tänase päevani. Nii et on võimalik ainult, et kas me suudame. Õpilastele on juba täna koormus nii suur. Ma arvan selle kohta nii, et meile see tundub nagu suure intellektuaalse ülesandena, sest me tuleme ajaloost, mis on ikkagi suhteliselt ükskeelne olnud, või kuigi meil on ka vene keele, paraleelkeele kogemus mingisugune taga, aga hakkame seda unustama. Mina arvan, et ei nõua mingisugust erilist IQ-d sealt Rootsi, Belgia, Šveitsi noortelt rääkida 2, 3, isegi 4 keelt. See, kui selline ülesanne püstitada maast madalast, siis ma arvan, kuigi ülejõu käib nüüd intellektuaalse võimekuse mõttes ülejõu käib ülesanne, see küll ei ole. Ja kaks asja. Mingil tasandil tuleb lihtsalt meil hakata leppima sellega, et YouTube'is käimine ja muude sarnaste asjade tegemine on hariv laste jaoks. Ehk siis see ongi koht, kus nad õpivad ära inglise keele praktilises plaanis. See mõistmine ja keele oskus tuleb ikkagi praktilisest kontekstist ja ma arvan, et juba tänapäeval lapsed õpivad rohkem läbi arvutite kui inglise keele klassidest. Puhtalt selle osas, mis on neil pärast kasutatav keel, mida nad sellega võivad peal hakata ja keele kriteerium on suhtus, eks, lõppkokkuvõttes. Teine asja on see, et IQ-testid, mul on siin teatav skeptitsism, pidin küsima, et kas meil on üldse IQ-testi, mis on välja kujundatud eestlastele ja siis kuidas need rakenduksid Eesti venelastele, näedasi, kuna IQ-testid on väga kultuurikontekstis sõltuvad, eks. Kõik asjad siin maailmas ei ole mõõdetavad ja ma arvan, et kui me oleme säilinud rahvuse ja keelena läbi sajandite nii hästi, nagu me oleme seda teinud, siis ma arvan, et meie vaimujõudu veel jätkub ka edaspidiseks, aga kuidas seda kõige paremini kasutada, et Eesti elu laiemas ja kitsamas mõttes edaspidi edendada, sellest tahame rääkida kõikides järgnevates rahvaadvokaadi saadetes. Aitäh teile!
kohtumiseni.